Sepi amat ini kampung. Waduh. Kerja baru pertama kali nih. Jadi bisnis sepi amat ya. Nah, ada bocah nih. Mangsa gua nih lihat ini. Ah. Woi, bocah setengah gede. Sini gua bilangin lo. Apa bang? Hah? Sini lu, gua bilangin lu. Sini cepetan. Loncong banget lu, gua bilangin lu. Cepetan. Ngapa sih bang? Elah. Ini lu gua bilangin lu. Iya elah. Ya, bang mata. Baru mana mata. Bilangin. Lu ngapa bang? Telangang celinguk aja lu. Diem nih. Gua ada barang ini nih. Lu udah gede kan? Setengah jadi. Setengah jadi. Emang telur setengah Ya. jadi? Iya, saya mah setengah jadi. Enggak, tapi lu udah balik kan? Balik mah udah. Udah. Ini gua punya gambar telanjang nih. Mau kagak? Enggak lah. Domain emas saya. Lagu banget lu, gua tahu lu doyan lu. Enggak, domain emak lah. Ah, lu munafik lu. Ah, enggak. Ah. Lah, Saya mendingan main gundu. sono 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 udah lu ah. Orang kagak mau dipaksa, mendingan main gundu gua. Mana lagi ya? Soalnya bisnis ini nih gua kalau misalnya ada yang beli nih, bakalan gede ini gua nih komisi nih. Ah, bocah lagi tuh tadi tuh sialan banget tuh. Ah, gua tahu tuh dia tuh hidup dia juga gua rasa mah. Ah. Weh, orang miskin, sini lo. Lah, Coco. Lah, Coco bukannya? Tampaknya kayak yang main serigala terakhir. Woi, apa, Cok? Lah. Sini lo. Iya lu, Cok. Cok, ini beneran lu, Cok. Lu ngapa? Bener gua. Kok jadi keren begini lu? Ya, Woi, iya. gua denger lu bisnis ya? Iya. Terus apaan, Cok? Lah, lu apa? Sekarang gua kerja nih. Mulut lu bobot bangle. Buset, tuh kayak anak kecil emang gua. Apaan, apaan? Gua sekarang kerja rada-rada susah ini gua kerja. Woi, ajak gua. Tapi gua kalau sekali kali ada yang beli, gua dapat bonus banyak ini. Apaan? Nyebarin gambar telanjang. Gambar orang telanjang. Iya. Yang video 19 detik. Nah, iya. Ada duit, ada barang. Lu mau nggak? Cet, gua tinggal cepet-cepetnya. Emang Cepet-cepetnya. biar dah sama temen dah ini mah. Biasa pego kan nih. Iya. Biar sama temen dah nggak apa-apa nih. Tapi lu jangan diem-diem aja, bukanya jangan di sini, di rumah aja ya. Nih kalau barang udah dimasuk di klien nggak bisa dikembalin lagi ya. Nah, cepet. Lu jangan apa itu nih gua nih. Ya, weh bukanya jangan di sini, jangan di sini, di rumah aja. Bener lu. Iya. Ya, Balik ya, udah. ya udah. Ya, woi. Ya. Tapi ini beneran kan? Bener udah. Ya. Mukanya bagus nih. Iya udah. Aduh, gua jebor juga dah. Laku juga akhirnya. Nggak apa-apa dah. 150 aturan mah. Biarnya cepet juga lah. Yang penting lah laku. Buset, ada orang lagi. Woi, siapa ini? Buset, baru juga masuk, baru dapat sepotong. Gantian. Udah siram belum? Buset udah, lagi buru-buru ini. Lama banget lu, ngapain kali? Aman kali sini mah. Sabun mah sabun ya. Net dah. Apaan ini? Lah buset. Pan gambar binatang, gajah, sapi, kuda, buaya. Wah, bener-bener. Katanya gambar orang telanjang. Ah, nggak beres dah. Waduh, udah sore nih. Ada lagi gak ya orangnya yang gua buat beli ya? Tinggal satu lagi nih. Woi, plastik garam. Weh, centong dukun, ngapa lu? Oh, set, lu gimana urusannya nih? Aduh. Apaan? Apaan? Lu bilang gambar telanjang. Ini segala King Kong, kuda nil, buaya, naga. Kan tadi gue lihat, gue bilang apaan emang? Lu bilang gambar telanjang. Lah ini Lah, ini mah gambar binatang. telanjang gak dia? Lah, iya ya. Hah? Pakai baju gak? Lah, kagak. Gue bukan ngomong bukan gambar orang telanjang, gambar telanjang doang. Ya kan? Lah, gua kata mah Bener yang nggak? 19 detik itu. Gue ngapain jual-jual kayak gitu? Ini gue jual ginian. Ya, tali genjer, suwe banget gua dibohongin. Woi, sini balikin dulu duit gua. Loh, kan gue tadi ngomong bilang apaan tadi? Kalau duit kalau udah itu masuk kantong gue gak bakalan balik lagi lah. Berarti rugi dong gua. Ya iya udah, lu terima konsekuensinya.